Khristawui lungli leikashiya Vareshinaobing, nathum saikorali Varivarāwui leikashi, lukhamashan kala awui chingri kahai chi nathumli ngasomiranu. Varivarāli khorumkhavaiwui shimli ithumna makazipra sālala, ithumwui manglā kaho hiva Varivarāli seihā sāk eina khangakao katang mavaimana. Matailāk eina aruihonwui atam hili ngachee ngachamlāk eina leida khaleiya atam hili shitsanga, ithum Vareshinaobing, ithum saikora Varivarāli kala ithum akha eina akha seihā sāmingarokta okthuirumda leira da shitsanga. Galileelaobing, nathum kachiwui vang eina kazingramli ngashan khayang khala da otsak kapi kasang 1 Tuizā 11li ithumna khanganā samphanga. Aja ithumwui leikashiya kathara Ava Church na Jishu Khristana kazingli kakā phanit kaho hi mayonlei. Kazingli kakā da kashā eina ithumwui ningli hengsāda kakā kala Jishu Khristana kazingramli kāhaowa kaji eina, thākha kazingram kaho hi kali leikhala da machuksālapai, phaningsālapai. Ithumna haokaphok kapi kasang 15wui tuizā 5li, Varena Abrahamli kazingshong yangkālu da kakaso chi ithumna kapā samphanga. Chithākhameina Luke kapi kasang 2 tuizā 13li, kazingramwui rao tarākha rāda masot chikhada da kapihaidalei. Otsaklila kapi kasang 1wui tuizā 9li, ali khuikāhaowa, kala muiyana tākhuluida chiwui alungli shimānhaowa. Kha Matthew eina Romans liva Varewui wungram da shichinna. Matthew kapi kasang 6 tuizā 33li, kha rimeikapta nathumna Varewui wungram kala awui khamashung khangarong chi phārifalu. Romans kapi kasang 14 tuizā 17li, kaje Vare wungram hiva kashai kashakna akachang maningmana, kha Manglā Katharana khami khamashung khangarong, chingri kahai kala ringkaphā china. Ithumna Sunday kachida ithumwui kathara phakaphayāli sākhangathabingwui shitkasang chili ithumna hānga. Krush tungli shaoda haowa, chifa haowa, kala limbo kazing kazeiramli vāzang haowa da ithumna hānga. Philippians kapi kasang 2 tuizā 6 eina haophoklaga 11 kala matailāk eina 7 eina 8li ithumna kapā samphangra. Kala chili descent, katā vākazangwui kakhalat chi hina ithumli kateokha phaptāngasakra. Akhalatta mareocheo awui khaleilei saikora horhailaga rao akhawui khangachā sāi. Mi akha ngasālaga mikumowui khangachā eina rai. A malung nimlāka kala kathi eina tangda kahāng nganai, kala krushli thimi. Hili langmeida ithumna John kapi kasang 1 tuizā 1 eina 2 kala 14, langmeida Matthew kapi kasang 1 tuizā 21li kakhalat hi samphangra. Ajawui phanit hina nali ili khi theikhuingasakli kala machukkhuingasaklikhala? Ringkhaluiwui zimiksho hili ithumli Varewui kharinga tuina, ana kakaso kala kashivat kala awui ngashit khami hi ithumli shānkhuingasaklei. Jishuna aja ithumwui mirinli awui asā ashi mangavaila kala azak machikathei hiya ithum shitkasangbingwui vang hakkhamahā otsin kala ot ngarutna. Chiya khare sāda awui kahāng khanganā sākhangatha khangasā kala kakhaneli awui pao, kaphā pao chi khangayao. hi sāshap phungshap khavai da ana nali ili Manglā Katharawui pangshap kala khangachon chi ngashitmihailei. Maramva, athei khamatheiya otsin, ot ngarut kala wuklung khamathān kala ning ringkaphā chi samphang khavaiwui vangna. Ajawui pākakhaneli, Saint Paulna ithumwui vang kazingramwui thangmet kala chitheikhami chi seihā sākahai eina ithumwui vang Proho Jishu Khristali ana seihā sāmi. Khiwui vang eina khala jiakha, ali theikhamei kala leishimei khavaiwui vangna. Ithumna Matthew kapi kasang 27wui tuizā 54li kapā samphangra. Centurion kaho raimiwui akhava akhana, kachangkhat eina hi Varewui naomayarana da kahāng chi akhalattana theihaisāda kahāng maningmana. Kala kha awui wuklungli chizukhamiwui vang einana. Chotmei mirin, kaphaning thukmei kala vāshungmei. Ajawui atam hili, mi kayākhana mirin, wuklung ning khangachei samphangda Varivarali theimei, leishimei kala ngacheemei khala? Kala paokaphāli, Jishu Khristana Galileeli awui paokaphā ministry, Varivarawui wungramwui paokaphā khangayao chi kashira chi Galilee eina haophoka. Kala ajala awui khanaowa zimiksho hilila ana awui sākhangathabingli Galileeli samphangluishita. Kha aja ana samkaphang hitharan, awui sākhangathabingli pangshap saikora chi athumli mida, kala okathui achikum mati kuimareili Varivarawui kharinga kala paokaphā chi ngayaovā khavai, kala sākhangatha sāmingasak khavai kasoya. Awui kathara kala hakkhamahā otsin chi ithum shitkasangnaobingwui pāngli sangmihaira. Chithāda sāda, ithumna Jishu Khristawui pheichon chili chonrumda, awui otsin chi kashap eina tangda mayonrar phalungla, khamashung chili nganingtit phalungra, kayākha maikashi kachot kachāng samphangsālala, a mashaina tangda ithumli huikhui khavai da mashunwui vang cross tungli shaokathat samphanga. Avāvawui kahāng makailākla kathi eina tangda ana kahāng nganai. Chithāda sāda ali kathiwui eina ringshokluingasak haowa. Kala chuimeikap kaji apamli khāngkai. Philippians kapi kasang 2, tuizā 9li ithumna kapā samphangra. Atam akhali phaolāk kahaiya Archbishop Fulton J. Sheen na awui talk akhali hithāda hānga. Khamā zikahaiya pāng china sokhami hakmei miya. Kala kachikathā mina kathuka thangkhamei tui nganāngaiakha, sikafu samphang kahai chotchāngda khaleiya mi a chili vālu. Jishu Khristana okathui lungli awui khanim mangaina awui ithum mikumo morei kaphungabingli huikhui khavai da maikashi kachot kachāng tarākha phunga. Laa kapi kasang 34wui tuizā 5li kapi kahai thāda, ali yanglu, kala nawui mai horngasaklu. Ithumnala Jishu Khristali awui mai chili khayang tharan, ithum mashoilākla makatanga mirin chi samphangra da shitsanga. Hiwui vang eina, aja ithum matailāk eina kaphā kala ngarānping kahaiya sākhangatha akha thāda, ithum akha eina akha mirinli thuklāk eina, Varivarana nali ili yartāmi kahai talent, Matthew kapi kasang 25, tuizā 18 eina haophoklaga 30, matailāk eina 15li kapi kahai thāda, talent chi, lemmet chi singlaga ithum mirinli muivāsa. Kala sākhangatha Thomas na, Ali ngasoda thirumkhavai ithumla ngasovāusa. John kapi kasang 11, 16li kapisang kahai thāda, kala ana kahāng thāda, ithum khalattala, ithumwui khangazan kayākha leisālala, ithum shimkhurwui vang, tangnaowui vang, khongnaiwui vang, ramnaowui vang, church wui vang, ringkaphā kala makatanga mirin chi mishapkhavai, kala sokhami akha ngasāshapkhavai, ithum akha eina akha seihā sāmingaroksa. Ithum sākhangatha saikorali Jishu Khristana awui makatanga sokhami chi, kala ngasokhami Matthew kapi kasang 28, 9li ana ithumli ngashitmihaida lei. Ithum Vareshinaobing, otsakwui sākhangathabing thāda ithum mangashanpamsa. Kha, zatvākida khalei mirin hili, ithumli Jishu Khristana nali ili kaso kahai, kala mikahai ithumli misang kahai, horsangmihaida khaleiya, kala misinhaida khaleiya otsinbing chi ithum tharzarik eina, kala vāshungmeida, kashungmeida, kala athei khamatheiya ot ngarut, otsin chi khuikāshappaimishapkhavai ithum seihā sāsa, kala Varivarāwui leikashi lukhamashan pheokhami chi pokhuisa, kala okathuili awui paokaphā chi ajawui phanit hiwui khamayon hiwui manga eina ithum tamkhuisa, kala seihā sākhuisa. Reikhamataiya Varivarāna ithumli ngasomiranu, kala ithumli kharinga tuili hāngkahai thāda, nathumwui eina kazingramli khuikā kahai Jishu hi, arui kazingli khuikakā kathei tākhamei eina ana latrāluira da ithumli ngashitmihaida lei. Otsak kapi kasang 1, tuizā 12. Reikhamataiya Varivarāna nathumli somiranu, Avā kala Naomayara kala Manglā Katharawui mingli. Amen.